Адетлени юсюнден айтырым келеди мени. Бурун келин алса да, кюеу кёргюзтсе да, юйюнде этип тургъанла, кесини юйюнде. Игилигин, несин да. Тышына бармагъанла, тышына элтмегенле. Этгенин да, несин да, къурманлыгъын да юйюнде этди, юйюнде ашатды, юйюнде ичирди, юйюнде тоюн, оюнун этип жашагъан. А бусагъатда Черкесияда ресторанны алгъанда ары барады. Къайдам, анда кафени алгъанда ары барады. Кетелле, не болады, не этелле, не ашайла, не ичелле. Ол юйде къартла да къалалла да. Аланы да хапарлары болмайды андан не этелле. Хоншуланы да жокъ хапарлары. Сандыры. А бизни адетибиз, Къарачайны кесини адети, андан иги адет жокъду. Ол бек иги адетди. Аны къурутуп баралла, аны къурутмасала боллукъ эди. Ма келин алдым эсе, келген къонагъым да мени юйюме келсин, этгенин да юйюмде этсин, акъгъаны, букъгъаны да ол юйде къалгъан этеди. Ол юй жашагъан этеди. Къайдам, жууугъу, тенги, хоншусу, сабий не бар эсе келип олтургъан этеди. А ресторан деп бирин таба да, ол юйден бир адам, ол юйден бир эки адам кетди, жууукъ, тенг да тышында къалып кетеди. Жууукъ бир-биринден алай айырылып барады ма бусагъатда. Ма аны тюз айтдынг. Тюз айтдынг. Бир-бирин тутханны къоюп баралла. Намыс жокъду. Ол уятсызлыкъ неге керекди? Къарачай миллет нек сакъламайды? Жаш да алай олтуруп, къыз да алай олтуруп, хар ким да алагъа къарап, ол анга къапдырып, ол анга къапдырып. Къайнанагъа. Ол къалайгъа баргъан затды? Да. Вот ол иги тюйюлдю. Къалай, ол жаш да иги тюйюлдю, ол къыз да иги тюйюлдю. Алай этдире эселе дейсе. Хо, хо. И аланы аталарына, аналарына да бек уллу айып этеме мен. Кеслерини тиллерин, кеслерини намысларын, адетлерин къоюп, къайда эсе бирде орус. Мода, мода, мода. Ол къалайгъа барады? Намысынг, адебинг бла тургъан халынг болмай къалгъан. Ма бусагъатда алай эте, алай терсине кетип барады. Намысы болмагъан не затдан да артына турлукъ тюлдю. Мен ангылагъаным. Тюз айтаса, не затдан да артына турлукъ тюлдю намыссыз. Намыссыз, аны бир жазаргъа керекди китабымда. Намыссыз не аманлыкъдан да артына турлукъ тюлдю деп. Алайды, алайды. Къарачы ол сёзге. Да алайды. Бешикге да салалла бусагъатда ресторанда деп эшитгенме, кесим кёрмегенме, кертимиди ол, билмейме. Бешикге салыу адет, сиз юйде къалай салгъансыз, бир хапар айт, жаным. А бешикге уа къалай салынады? Къызны жанына анасы келеди, биргесине къатынла бла келеди. Сизге келгенле не? Вот хапар айт да бар, сора. О, хапар айт. Тогъуз келин чыкъгъан мени арбазымдан. Тогъуз келин? Тогъуз. Я, туудукъуну затын да бери келтиреди да. Ту, машалла. Туудукъулагъа да бери келтирип турабыз. Ту, машалла, ту, машалла. Аны сабий тууду эсе келеди, ма бу юйюме суу салама, жыяма, къарачай ашарыкъны салама, ашатама. Къолларына да къарачай этилген хычын, ишлокъум, бёрек, халуа, аллайланы салама. Мал кесеме, ол малдан бирерине бирер сюек салама. Ананы къолуна ала тенгни салмай, артыкъ болады ананыкъы. Ол келген къатынланы бирер тюменлери бла келелле, къол кирсин деп. Сен, мен да бирер чепкенлик салама алагъа. Къол кирсин бар деп. Ол заманда бир ящик печенье, бир ящик пряник, бир ящик халуа, бёрекле, бирер бёрек. Ма аны да салдынг бирерине. Кетди ала да кюле, ойнай, къууана, сен да къууана къалдынг. Ол да бермесин да берди сабийге, кийимин да берди, башын да берди. Ол да къууана кетди, сен да къууана къалдынг. И ма бусагъатда, багъалы къарнашым, багъалы эгечим, къарайма да, юйленнген тойла бек аздыла. Къарт жашла болуп баргъанла, къарт къызла болуп, санлары, Къарт къызланы, къарт джашланы кёбден кёб болуб барады. Неден болур, не чурумдан болур ма ол иш, сизни оюмугъуз бла? Заманда юйленмейин. Не айтыргъа да билмейбиз. Мен, ма кесими хоншуларымда да барла бир юч-тёрт, алагъа не айтыргъа билмейме мен. Юйленмей заманда. Юйленмей тургъан джашла. Да, сейирди, джашау къыйынды. А мен а былай къарайма. Бир къауум джашла алыргъа да излей болурла. Къызладан чыгъа болурму хата деб турама. Омакъ юйю болса керекди джашны. Омакъ арабасы болургъа керекди, тютюнлетиб айланырча. Бир уллу ишде ишлерге керекди. Къайдам, аты айтылгъан джаш. Аллайгъа барыкъ болурла къызла. Ну, хар бирине аллай джашла къайдан табылсынла? Къайда табыллыкъды аллай джаш? Заманда барайым да, юйленейим да, бир балалы, аналы болайым дегенле джокъдула. Барысы да къуллукъ излейле, уллу къуллукъ. Энди бир джаны бла да алай да болады. Заманы бла юйленмей, заманчыгъы етсе къызны, джашны да, самостоятельно ол кеси юйленалмай къалады. Болушургъа керекди алайгъа. Анга заставить этерге керек, болушургъа керекди адамы. Тюз айтаса. Заманы бла, заманы джетдими баланга, аны юйлендириб къояргъа кир да къал. Тюз айтаса. Бир айны ичине юйлендиргенме. Кёбюсю алай болуб къалады. Эки джашынгы бир айны ичинде? Бир айны ичинде. Машалла. Ну, ашыгъыргъа керекди да. Да. Келинлеринг кёлюнге джетемиле, бир айт? Джетелле. Къалай дейле сизге? Анна, аттямы дейле, огъесе атасы, анасымы дейле? Анна, аття. Ту, машалла. Энди бири папа дейди, бири аття дейди манга да. Дегенле да барла. Къалай? Мама? Мама, папа дегенле да барла. Онгсунмайма аланы да. Юренирле бюгюн, къарасанг. Келинле уа бары да анна, аття дейле. Машалла, машалла. Кеслерине джукъ айталмайма. Онгсуннган этмейме. Эшитирле. А сен орусча юретебиз деб айталла. Да, не бек кёб билселе да игиди. Келигиз энди ма бу тюбешибизни былай бир барыбыз да бир инар эсибизге тюшюрейик да, ючюбюз да бирге бир джырлайыкъ. Къайсы инарны джырлай эдигиз анда Къыргъызияда? Инар. Инар. Бирге джырлайыкъ. Мен да билем, мен да билмейме. Ну, бир куплетчик. Не зат? Не зат айта? Келчи, ма «Салма къолунгу», биле болса сен аны. Салма къолунгу, салма къолунгу, келтиралмайды билегим. Сыннган мияла сауму болады, сыннганды мени джюрегим. Джырчы этиб къоясыз. Къайда энди, сен айт. Не зат айтайым? Айт. Таулада битген кёк агъаччыкъла, тюзледе битген ит папагъан. Ой. Менден сора бармы джашла, озакъда сюйгенин тапмагъан? Аягъы бар? Ол куплетчикден сора билмейме. Машалла, сау болугъуз. Ол узун джырды, муну мен андан ары билмейме. Сау болугъуз, сау болугъуз. Кёб джашагъыз, ма былай бир-биригизге джылыу бериб, джюрек джылыуларыгъызны бир-биригизге кёб, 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 кёб джылланы бериб джашагъыз, юйдегигизден къууаныб, джанларым.